Bawani sekke'e, lakkai sekke'e napalaba agamata, wedding ikoti kantonna ko matinroi. Ko engka lakkai masekke, wedding ikoti kantonna ko matinroi, tapi sitinajaina. Tapi ini berlaku bagi lakkai masekke'e. Yang kami hormati pemerintah desa yang mohon maaf kami tidak sempat menyebutkan namanya satu persatu karena waktu. Andi, Ibu Andi, para pejabat yang besar tidak disebut gelar, yang kecil tidak disebut nama, para undangan, para tamu, keluarga mempelai laki-laki, keluarga mempelai wanita, tamu beserta para undangan yang mudah-mudahan pada engkaki namasei Puang Allah Ta'ala. Kami yang punya acara, mohon maaf kami terlambat karena saya juga punya acara tadi di Pangkajene, baru ke sini. Nanti lanjut lagi nanti malam di Pinrang dan seterusnya. Jadwal nasihat pernikahan kami itu tanggal 18 bulan 3 sudah ada yang antri beberapa bulan ke depan. Alhamdulillah, Bapak Ibu, kedua mempelai ini adalah merupakan keluarga kami, keluarga mencai mana, botting arone, botting makkunraie. Tudang-tudang na denre nangeng lettu'ku, takko utuju mata mani ha botting makkunraie. Utuju mata mi ya, de utangngai. Utuju mata mi, apa masi ambe lakkenna ku itangngai. Utuju mata mi. Laleng atikku, woi, upa pagadarang, salolongengngi botting makkunraie. Upa pagadarang, lolongengngi Darmawati, maka mana cantik lah dawita. Kalau garetta silolongeng anak dara cantik, pada mau ita pasanganna Samudra sibawa Cinta. Seluruh yang hadir. Baik, apa lama nanti ibu-ibu? Darmawati, Ndi, pakessingi laloi bateta madai lakketta, ah. Pakessingi laloi bateta madai lakketta. Magai, apa kuita-witai garetta'na Darmawangsa, kuita-witai garetta'na wettunna kallolo, de'na dua tellu mi anak dara pura nabote. Jadi pakessingi laloi batemu madai, iya ko melo ko de'na selingkuh lakkemu, Ndi, engka tellu sipa mappunnai. Nomoro siddi anggun di ruang tamu, gesit di dapur, seksi di kasur. Iyaro sipa mappunnai ro. Aja amma anggun di dapur, de tu gaga melo nasu-nasu melo jaji. Nah, selanjutnya, makkeda haddesae, narampe lalengnge seddi kitta, nigi-nigi makkunrai. Jadi idi tu makkunraie, gampangmi kutu mellau umrah na depa nadapi antriatta. Purani makkamaja na depa nadapi antriatta, gampangmi kutu mellau umrah. Makkeda haddesana Nabitta, nigi-nigi makkunrai millau okko lakkainna ko wenniwi, appalanna iyatu padani ko pura lao umrah. Ibu, biasa muki lao, biasa muki millau ko lakkaita wenni? De bener kan? Oh iya, illau lalo ni matu ko wenni. Jadi, iya tu makkunrai, iya botting parue wedding lao umrah ekka pitu siwenni. Tapi ko botting lao aja atau coba-coba aja ya, kita buka tu. Selanjutnya, makkeda haddesana Nabitta, iya ko meloki mita yasengnge makkunrai kessing, idza nazarta alaiha sarratka. Iya ko itangngai mappakario-rio. Iko meloki mita yasengnge makkunrai kessing, iya naitangngai mappakario-rio. Tapi gerendi. Darmawang, tangnga gede beneta. Tangnga gede beneta, Ndi. Tangnga gede beneta. Sinampa mo, tangnga gede beneta. Siri-siri. Magamu seddi mappakario-rio. Keteranganna Darmawang iya makkeda, iya natangngana benena mappakario-rio. Jadi iya Darmawati ciri wanita soleha, apa itangngai nappakario-rio. Pakkato iya tu makkunrai, dari kulai itangngai tuju mati ku, macampa tappana, massulapa tappana, makkacucu ulunna, pada ku pura manre paccukka, weh, aja senyum-senyum to. Ye. Selanjutnya, okko kasoppe maccara mabotting, engka makkutana, Pak Ustaz, ekko dua ni keguguran anakku, pura ka mappabotting, ekko dua ni keguguran anakku. Engka garo igoreng, Ustaz, na dena keguguran makkunrai, dakku ba gampangmi. Pekko carana, dalam siddi kitta narampe Syekh Abdul Qadir Jilani, ko meloki dena keguguran makkunraie, ya ko melo ilo majjuma lakketta, idi palingangi wae jenne, tapalingangi wae jenne, iyaro matu ko purani majjenne, engka tu cang mitti okko tujunna ingae. Engka to cang mitti okko tujunna sadangnge. Engka to cang mitti okko tujunna sikkue. Iya ko to majjanggo okko cappa'na janggo'na yawa tu. Runci-runci janggo'na. Tapi ko janggo tabarra de nullei. Janggo runcing, Pak. Iyana riala wae lai pinungangngi makkunraie. Insya Allah, ibacangngi inna a'tainakal kautsar ikkapitu, ibacangngi salawa ikkapitu, mabbarakka itu dena keguguran makkunraie. Nappa iyaro nang sesanna wae jene'na ko cere'e, iyanaro ipakei tambangngi wae diona makkunraie napake dioi. Insya Allah mabbarakka itu dena keguguran makkunraie. Selanjutnya, iya ko meloki tuli malunra nanre nasu-nasutta lakkaitta, apa biasa tu engka makkunrai ku pura mappabbotting. "Eh, nana, lo ku melo pagguruko, ku melo ko makanja le nanre nasu-nasu lakkai, sepui te posi." Tania te posi, sepui. Iya ko igaru-garu ni anre ko manasuki ya, bacanni ayat Puang Allah Ta'ala, "Farauhu wa raihanun wa jannatu na'im." Farauhu wa raihanun wa jannatu na'im. Selanjutnya, sigandeng-gandeng elo massempajang, ada jama, insya Allah mabbarakkai, insya Allah mabbarakkai itu bisa ki mendapat anak yang soleh dan solehah. Selanjutnya, iya tu te purane mabbene dia, purane botting te dia pani to matoatta. To matoatta iya to, matoatta iya to. Jadi usahakangngi pappada batitta, perlakukangngi apa maderri engka arawani, iya ko ambo'na engka pole, puanna engka pole, pettana engka pole, "Eh, Bapak, agami elleangngi, welleangngi ga pelo, nalleang pelo kaminang masuli." Iye, ko matuanna engka pole, boy, paling ico, nalleang tak dosa si buku. Maderri to engka makkunrai ko emma'na engka, "Emma ji, agami elleangngi ma, okko gitu kadera makessingngi tudang mahe, okko gitu kamar makessingngi mabbenni mahe, welleangngi ga iti, udah supalakkurangngi ma." Makkoro ko emma'na engka, tapi ko matuanna, kasuro tommo-tommo pole tellang-tellang, bawa bale taccedde yalengngi dita 2 juta lisu, aja, usahakan ini pappada-pada. Selanjutnya, poleatta Darmawangsa, alengngi beneta nalena matro. Apa jama-jamanna tu makkunrai bendahara. Jama-jamanna makkunrai bendahara. Apa maderri to engka aroni, aleng maneng mi isa-isanna pabbarasang, isanna kulkas e, isanna lubu e. Tania urusammu renne tu, alengngi benemu na alena matroi. Tapi engka to maderri makkunrai, alengngi dia na alena matroi, maneng ka melli wajajo pala mai. Iya mesti lakkai nappa bawang. Aja. Aroni sekke'e, lakkai sekke'e napalaba agamata, wedding ikoti kantonna ko matinroi. Ko engka lakkai masekke, wedding ikoti kantonna ko matinroi, tapi sitinajaina. Tapi ini berlaku bagi lakkai masekke'e. Selanjutnya, ko meloki de nakamata-mata lakketta, ko jokkai lakketta lao majjama, bacangngi bauwi limanna nappa tabaca, "Salamun qaulan mir rabbir rahim." Bauwi limanna nappa tabaca, "Salamun qaulan mir rabbir rahim." Insya Allah, de nakata kita lakketta aja saliweng. Nigi-nigi makkunrai manipi timunna, iyanatu ciri-ciri makkunrai pannennakeng. Magi namanenna nasaba maringengngi nabawa. Apalagi narekko nagerra-gerrai lakkeng ala doraka. Tapi ko manenna tujumui de to tu namarigaga. Nasaba napassalmi tu kasi tekko nasessu bujuru mappigau. Jadi de to tu namarigaga manenna makkunrai ko nenna tujumo. Nigi-nigi to makkunrai manipi cilla'na. Iyanatu ciri-ciri makkunrai keddi. Nasubale tuli ipella, ipella kaju, ipella, ipella duampenni ni tuli yamo yanreang. Na engka medi nasubbu ko yawana lamarie. Nigi-nigi to makkunrai masselapa pacilla'na namako ompa. Iyanatu ciri-ciri makkunrai pakkojang-kojang. Sining lalo, sining nelli, basso lalo, basso nelli, somai lalo, somai nelli, durian lalo, durian nelli, lassi lalo, lassi nelli, putu malang lalo, putu malang nelli maneng. Tapi ko masagena ketanya kita boleh mungkin ya. Nigi-nigi to makkunrai malampe bulu kalepa'na. Iyanatu ciri-ciri makkunrai kuttu. Magi wakkeda makuttu nasaba namo alena de to nanulle jampangiwi. Onro toni wettu ko losengka maccerama engka taroki okko monrinna oto tare'e makkeda, "Iya manana macantik paimeng janda mani." Oka, enreka maccarama botting, tuli macawe botting makkunrai dakku ala, acawa mappo jolo, matu goni nasarro matamu. Ridhallahi fi ridhal walidain. Iyona Puang Allah Ta'ala tu ko ri pajajiatta, iye. Semua iye ko de tu makanja hubungetta ko tomatoatta de tu ri mite deceng, iye. Alena mitu nassabari to madecengnge wettue. Ya, tingaroni sina. Iya, ya, ya, coba lihat, coba. Ya, coba minta sih. Alhamdulillah. Ya, tabe. Bisa kembali ke tempat.